Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yuav rov los qhia txog kev cog nceb dua. Daim video no qhia txog kev thau nceb mus cia na. Lub sij hawm koj cub siav siav lawm, ces koj yuav thau nceb mus cia, koj yuav thau li cas thiab koj yuav coj mus cia tsawg xuab moos tej es koj mam li xam maj rau cov xwab nceb rau rau hauv na. Ces thaum koj cov nceb na, yog thaum koj cub siav siav lawm ces koj muab thau xyuas ces yeej tib lub me nruj nreem na, su rhib na. Cov uas pob kws na yom, thiab cov uas khoom koj tso rau hauv na, ces thaum nws siav tuaj ces nws txawj ntau zog tuaj na, txawj loj zog tuaj, yam tej lauj kaub mov koj ua siav ces nws txawj loj na. Ces koj yeej pom koj cov pob kws su vog na, thoob plaws lub hnab nceb li na, ces nws siav siav lawm yog li no. Yog koj cub los es koj muab thau xyuas lub hnab nceb ntawd tsis muaj qhov su rhib na yom, cov pob kws koj ntim rau hauv na, tsis muaj qhov su su ces txhais tau hais tias tej zaum koj kuj cub tsis siav no na. Yog koj cub tsis siav ces cov pob kws ntawd nws tsis siav ces nws tsis muaj qhov su na yom. Thaum koj cub siav siav lawm lauj no ces koj muab txoj hlua daws, koj muab lub ncauj qhib tseg thiaj li txias sai na. Vim tias hmo no koj cub siav thaum 5 moos tsaus ntuj yom, ces koj muab qhib tseg li ib hmos kaj ntug yom, tag kis sawv ntxov ces koj mam li thau, txias txias lawm tsis kub lawm na. Yog hais tias thaum koj thau mus cia ntawd cov nceb tseem kub kub no ces koj coj mus cia ces koj yuav tsum tau muab txawb kom sib nrug deb me me li ib nti no na, kom nws txias sai zog na yom. Yog koj muab coj mus tso sib ti ua ke no ces nws kub kub ces nws txias qeeb na yom. Hnab no kub kub hnab tod kub kub ces nws txias qeeb. Koj cheb koj lub tsev los yog cheb koj qhov chaw cia ntawd kom dua dua txhob pub muaj pas av na. Thaum koj thau mus cia lawm no ces koj hav xam koj cov nceb ntawd kom txhob paug moo av na. Piv xam tias koj tau kaw qhov rooj rau es tsis pub neeg mus los los na yom, kom muaj muaj pas av ya los mus lo cov hnab nceb na. Yog tias moo av los lo koj cov hnab nceb thiab lub hau nceb lawm no ces thaum koj rau xwab ces nws muaj ua kab uas cov phaj nyab no yuav nkag tau mus rau lub hnab nceb na, los yog tias av yuav paug tau mus rau lub hnab nceb lub sij hawm koj rau xwab nceb. Ces yog li ntawd koj tau hav xam zoo zoo na thaum koj thau mus cia lawm na. Ib hmos tag kis ces koj mam li muab coj los qhib rau xwab nceb na. Ces hais txog ntawm qhov thau nceb no ces kuj tsis nyuaj, yooj yooj yim xwb na. Daim video no ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb na. Daim txuas ntxiv kuv yuav los qhia txog uas peb rau xwab nceb ne peb yuav npaj dab tsi thiab dab tsi thiab uas xwab nceb nws ho zoo li cas tej thiab yuav ua li cas yuav rau li cas tej na. Yog nej nyiam kuv daim video no thiab no ces ho kos like kos share phwv kom nej cov phooj ywg thiaj ho pom es lawv thiaj ho tau kawm na.